El sol se hundía como una herida abierta en el horizonte de la Sierra Nevada cuando mi hijo pisó el acelerador y me dejó tirado en esa curva olvidada, con el ataúd de su madre todavía fresco en mi memoria. «Muérete solo, viejo», escupió por la ventanilla, y el polvo del camino se tragó sus palabras como si el diablo mismo las hubiera reclamado. Pero él no sabía que cada aliento que tomaba, cada lujo que derrochaba, lo había pagado yo con sangre y silencio, y que esa traición era solo el principio de su infierno personal. Me incorporé del suelo polvoriento, el traje negro del funeral rasgado en la rodilla, y sentí como la rabia se enroscaba en mis entrañas como una serpiente venenosa. No era solo el abandono, era el eco de años de mentiras, de una familia que se desmoronaba como un castillo de naipes bajo la mirada indiferente de Dios. Mi nombre es Javier Ruiz, y en ese momento, juré por el cadáver de mi esposa que mi hijo, ese ingrato llamado Alejandro, pagaría por cada lágrima que me había arrancado. Pero la venganza, como el vino de Jerez, no se sirve de golpe, se deja madurar hasta que quema la garganta. Granada, mi ciudad, siempre ha sido un laberinto de sombras y secretos, donde las calles empedradas de la Alhambra guardan ecos de moros y cristianos, de traiciones que duran siglos. Nací en un barrio humilde de la Albaicín, hijo de un jornalero que moría con las manos callosas y los pulmones negros de polvo de olivar. Yo escalé desde la miseria, empecé vendiendo aceite de oliva en el mercado. Luego invertí en viñedos en las colinas de Guadix. Para cuando cumplí 40, Ruiz Viñedos era un imperio que exportaba a toda Europa, un nombre sinónimo de calidad y astucia. Dinero, sí, pero también enemigos, competidores que me acusaban de robarles contratos, de sobornar inspectores. Y en medio de todo, mi familia, Isabel, mi esposa, con su risa que iluminaba las catas de vino como un rayo de sol en la vendimia, y Alejandro, nuestro único hijo, nacido en 1995, el año en que el río Darro se desbordó y casi arrastra nuestra casa. Isabel y yo lo criamos con amor feroz, pero también con la durez de la tierra andaluza. El mundo no regala nada, hijo, le decía yo mientras le enseñaba a podar las vides. Ella, maestra en una escuela de barrio, le inculcaba valores, honestidad, lealtad. Pero Alejandro siempre fue un torbellino. Guapo, carismático, con ojos verdes heredados de su madre y mi mandíbula cuadrada. En la universidad en Sevilla, se metió en fiestas, drogas leves, novias que venían y se iban como estaciones. Yo pagaba todo, matrículas, coches, viajes a Ibiza. Es tu futuro, me decía Isabel, y yo asentía, aunque en el fondo veía las grietas. La primera traición llegó sutil, como el veneno en el vino. En 2018, cuando la crisis del corcho falso nos golpeó, perdí un cargamento entero a Francia. Alguien había saboteado las botellas. Investigué en silencio, era un proveedor de Málaga, un tal López, que odiaba mi ascenso. Pero lo que dolió más fue descubrir que Alejandro, en una de sus noches locas, había filtrado información a ese cabrón por una deuda de juego. 1000 euros. Nada más. Lo confronté en la finca, bajo el olivo centenario donde nos casamos. Padre, fue un error, sollozó, y yo lo abracé, perdonándolo porque la sangre es más espesa que el aceite. Isabel no supo nunca, su corazón era demasiado frágil para eso. Pero las grietas se ensancharon. Alejandro se casó con Elena, una mujer de Madrid, ambiciosa como una loba, con uñas pintadas de rojo y un MBA que olía a dinero fácil. Ella lo convenció de que yo era un dinosaurio, un viejo atado a la tierra mientras el mundo giraba en ets y criptos. Tu padre te ahoga, amor, le susurraba. Y él, mi hijo, empezó a distanciarse. Llamadas perdidas, visitas canceladas.
Isabel enfermó entonces, cáncer de páncreas. Diagnosticado en 2022. Los médicos en el Hospital Virgen de las Nieves decían que era apeaval. Pero caro. Vendí parte de la finca para pagar quimios, terapias. Alejandro prometió ayudar. Pero Elena lo tenía enredado en un negocio de importaciones que fallaba estrepitosamente. Lo intentaré, papá, decía por teléfono. Pero el dinero nunca llegaba. Yo cargué solo con todo. Noches en vela junto a la cama de Isabel, oliendo a desinfectante y a su perfume de jazmín marchito. Ella me confesaba miedos, Javier. ¿Y si Alejandro no viene al final? Yo le mentía, vendrá. Mi amor. Es nuestro chico. Pero en mi interior, la semilla de la duda germinaba. Cuando Isabel murió en abril de 2025, el funeral en la Catedral de Granada fue un circo de hipocresía. Amigos del barrio, empleados de la viña, todos con rosarios y lágrimas falsas. Alejandro llegó tarde, con Elena de negro ceñido, oliendo a Chanel y a rencor. No miró el ataúd, miró su reloj. Y luego, esa carretera a las afueras, camino a la finca donde enterraríamos las cenizas de Isabel junto al olivo. Él conducía mi viejo Seat, el que le regalé por su 30 cumpleaños. Basta, papá. Mamá se ha ido, y tú. Tú eres una carga. Elena dice que la viña se hunde por tu culpa. Sus palabras fueron cuchillos. Frenó en seco. Me empujó fuera. Desaparece de nuestras vidas. El motor rugió. Y se fue, dejando un rastro de grava y mi alma hecha trizas. Me quedé allí, en la nada, con el viento de la sierra azotándome la cara. El teléfono sonó, era mi contable. Ramón, un hombre leal de 50 años, con bigote gris y ojos que veían demasiado. Jefe, ¿dónde está el papeleo para la herencia? Herencia. Isabel no dejó mucho, pero yo sí, la viña, la casa en la Albaicín, cuentas offshore que había escondido por si las cosas se ponían feas. Alejandro no sabía de ellas, pensaba que yo era un perdedor senil. Pero Ramón sí. Venga, le recojo, dijo. En el trayecto de vuelta, el plan nació. No era rabia ciega, era cálculo frío, como cuando negociaba con importadores italianos. Alejandro me había robado la dignidad, pero yo le robaría el alma. Primero, investigaría. Elena era la clave, su negocio era una estafa piramidal, disfrazada de vinos ecológicos. Usaban mi nombre sin permiso, vendiendo botellas falsas en ferias de Barcelona. Alejandro firmaba los cheques, ciego de amor y ambición. Llegué a casa, la vieja casona de piedra con vistas al Darro, y me serví un vaso de mi mejor tinto. El fuego en la chimenea crepitaba como mis pensamientos. Llamé a Ramón, encuentra todo sobre Elena. Deudas, amantes, lo que sea. Él no preguntó por qué, 20 años a mi lado le enseñaban a no indagar. Mientras, visité la tumba de Isabel al amanecer, flores de naranjo en la mano. Lo haré por ti, cariño. Por nosotros. Los días siguientes fueron un torbellino de sombras. Granada bullía de vida, turistas en la Plaza Nueva, el olor a churros en las callejuelas, pero yo me movía como un fantasma. Alejandro no llamó, un mensaje seco, no vuelvas a contactarme. Bien. Dejé que hirviera. Ramón trajo informes, Elena debía 200.000 euros a usureros de Málaga, tipos con tatuajes de cruces y pistolas en la guantera. Alejandro había hipotecado su piso en Sevilla para tapar agujeros. Y lo peor, ella tenía un amante, un banquero de Madrid llamado Víctor, que financiaba el tinglado a cambio de favores en la cama. La traición de mi hijo dolía, pero la de Elena era un veneno puro. Recordé cómo la recibí en la viña, brindando con cava, bienvenida a la familia. Ahora, la usaría contra él.
El primer paso, sabotear su negocio. Anónimamente. Contacté a un inspector de sanidad en Córdoba. Un sobre con fotos de sus botellas falsas, etiquetadas como Ruiz Viñedos. La redada llegó un viernes, en plena feria de vinos en Valencia. Alejandro me llamó entonces. Histérico, padre, ¿qué has hecho? Nos arruinan. Fingí sorpresa, hijo. ¿Eres tú? ¿Dónde has estado? Colgó, maldiciéndome. Pero eso era solo el aperitivo. La rabia me consumía por las noches, soñaba con Isabel. Su mano fría en la mía, susurrando perdóname por no ver la verdad. Despertaba sudando, el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Hablé con el padre Morales, el cura de la parroquia, un hombre flaco con sotana raída y ojos que juzgaban sin piedad. La venganza es del Señor, Javier, me dijo en el confesionario. Entonces, que él me guíe, respondí, y salí con el alma más negra. El segundo golpe, el dinero. Transferí fondos de las cuentas ocultas a una fundación anónima para viudas de jornaleros. Todo legal, impecable. Alejandro, al heredar solo deudas, se hundiría. Elena lo abandonaría como a un trapo sucio, Víctor ya olía el desastre. Los vi en un café de la Plaza de Toros, ella riendo, él con mano en su muslo. Alejandro pagaba la cuenta con tarjeta al límite. La tensión crecía. Recibí una carta, padre. Hablemos. Elena dice que exageramos. Mentira. Era una trampa para sonsacarme. Ignoré. En cambio, contraté a un detective privado, un ex policía de Bilbao llamado Ortega, con cicatrices de ETA y un olfato para la podredumbre. Señor Ruiz, su nuera juega sucio. Tiene un seguro de vida a nombre de Alejandro. Pero el beneficiario es Víctor. El twist me golpeó, planeaban matarlo. Cobrar y huir. Mi hijo, el traidor, era una marioneta en su telaraña. La ira se volvió hielo. Planeé el clímax, una confrontación en la viña, bajo la luna llena de agosto. Invité a Alejandro con una nota falsa de Elena. Ven solo. Es urgente. Él llegó, demacrado, barba de 3 días, ojos hundidos. Papá. Lo siento. Elena. Lo interrumpí, siéntate. Le serví vino envenenado no con arsénico, sino con verdad. Le mostré documentos, las deudas, el amante, el seguro. Ella te matará, hijo. Y yo. Yo te salvé la vida una vez. Ahí vino el secreto enterrado. En 2010, Alejandro, drogado en una rave de Marbella, provocó un accidente, mató a un peatón, un chico de 19. La policía lo tenía, iría a prisión. Yo pagué, soborné testigos, alteré informes. 500.000 euros en negro. Tu vida la pagué yo, con mi alma. Lágrimas en sus ojos. No lo sabía. Pero entonces, el giro, Ortega irrumpió, con Elena esposada. Señor, la hemos pillado. Intentó envenenarte a ti, no a él. Twist, el seguro era contra mí, para culpar a Alejandro. El caos estalló. Alejandro se derrumbó, su mundo hecho añicos. Elena gritaba traiciones. La policía llegó, luces azules tiñendo la viña de sangre. Yo, testigo principal, conté todo, el abandono, las mentiras. Alejandro, entre sollozos, confesó su rol en el sabotaje de años atrás. Perdóname, papá. Pero el perdón es un lujo para santos. Yo era solo un hombre roto. Las consecuencias fueron un dominó implacable. Elena, a prisión por fraude y tentativa de asesinato. Víctor, expulsado del banco, arruinado. Alejandro, libre pero marcado, perdió el piso, el orgullo, la ilusión. Volvió a la viña, trabajando como jornalero, callos en las manos como los míos de joven. Es justicia, hijo,
Le dije una noche, bajo el olivo. No venganza. Aprende. Y yo, la rabia se disipó, dejando un vacío como la sierra al amanecer. Visito a Isabel cada domingo. Flores frescas. Granada sigue su curso, el Darro murmura secretos. La Alhambra vela por los traidores. He salvado a mi hijo 2 veces. Quizás eso sea redención. O quizás solo el ciclo de la sangre, eterna como el vino. Aquella noche, después de que Ramón me recogiera en la carretera, no pude dormir. La casa en la Albaicín parecía un mausoleo, retratos de Isabel en las paredes, su aroma persistiendo en las sábanas. Me senté en el balcón, con vistas a las luces titilantes de Granada, y fumé un puro cubano que guardaba para ocasiones especiales. Pero esto no era especial, era el fin de un capítulo escrito con tinta de traición. Ramón, mi sombra leal, se quedó hasta el alba. Era un hombre simple, viudo como yo ahora, con una hija en Salamanca estudiando enfermería. Jefe, no se torture. Los hijos son como las vides, a veces hay que podar fuerte para que crezcan. Asentí, pero en mi mente, el podón era para cortar la rama podrida de Alejandro. Le pedí que empezara la investigación al amanecer. Todo, finanzas, relaciones, enemigos y discreción. Ramón. Como siempre. Los días se volvieron un ritual de dolor y estrategia. Por las mañanas, caminaba por el mercado de la Plaza Vibro Rambla, comprando aceitunas y pan crujiente, fingiendo normalidad ante los vecinos. Doña Carmen, la frutera, me abrazaba, ánimo, Javier. Isabel vela por ti desde el cielo. Sonreía, pero interiormente, la rabia bullía. ¿Por qué Alejandro no sentía ni una pizca de eso? ¿Qué monstruo había parido Elena en su corazón? La viña, mi refugio, era un laberinto de hileras verdes bajo el sol implacable de Andalucía. Conduje hasta Guadix esa tarde, el todoterreno traqueteando por caminos de tierra roja. Los trabajadores me saludaron con gorras quitadas, don Javier. ¿Todo bien? Mentí, sí, hijos. Seguid podando. Pero en la oficina, un cobertizo de madera con olor a barrica. Desplegué mapas financieros. La empresa de Elena, Vinos del Sur Elite, usaba mi logo en catálogos online. Falsificaciones baratas. Vino de mesa embotellado como reserva. Un clic en mi laptop, y envié tips anónimos a la Guardia Civil de Comercio. Mientras, la soledad me devoraba. Cenaba solo, gazpacho frío, jamón de jabugo cortado fino. El vino me aflojaba la lengua interna, monólogos con Isabel. Cariño, ¿dónde fallamos? ¿En dejarlo volar demasiado alto? Sus respuestas imaginarias eran suaves, amor. El error fue nuestro orgullo. Pero el orgullo era lo único que me quedaba. Llamé al padre Morales esa semana. Su iglesia, San Salvador, olía a incienso y cera. En el confesionario, mi voz tembló, padre. Planeo venganza. Es pecado. Él suspiró, el corazón humano es un campo de batalla, hijo. Pero recuerda, el rencor envenena al que lo guarda. Salí con una penitencia de rosarios, pero el plan intacto. Ramón trajo los primeros frutos una semana después. En su Peugeot destartalado, llegó con un maletín lleno de papeles. Elena Vargas, 35 años, nacida en Usera, Madrid. Padre alcohólico, madre ausente. Subió por uñas y camas. Fotos, ella en fiestas, con hombres de trajes caros. Deudas, 150.000 a un prestamista llamado El Tuerto. Un gitano de las cuevas de Sacromonte con conexiones en el puerto de Algeciras. Alejandro había firmado avales por 50.000. Y hay más. Jefe, correos. Elena presionando a su hijo para que te pida la herencia anticipada. La furia me cegó. Rompí un vaso contra la pared, el vino salpicando como sangre. Ese cabrón. Mi sangre.
Ramón me calmó, paciencia. Golpeémosla donde duele. El siguiente movimiento, filtrar a los acreedores. Anónimamente. Envié copias de los avales a El Tuerto. 2 días después, Alejandro llamó. Su voz, ronca de pánico, papá. Hay matones en la puerta. Dicen que les debo. Ayúdame. Fingí preocupación, hijo. ¿Qué has hecho? Ven a la viña. Hablaremos. Colgó, pero supe que vendría. El anzuelo estaba tendido. Elena actuó rápido. Mensajes de ella, Javier. Por favor. Somos familia. Alejandro está destrozado. Risas internas. La familia que abandona en una carretera no merece piedad. Ortega, el detective, entró en escena entonces. Lo encontré en un bar de la Carrera del Darro, bebiendo anís con leche. Señor Ruiz, su nuera es una víbora. Tiene un piso franco en Málaga. Reuniones con Víctor López, director de Banco Atlántico. Lavado de dinero a través de viñedos falsos. Víctor, cuarentón, casado, con yate en Marbella. Fotos de él y Elena en un hotel de la Costa del Sol. Besos robados. El corazón me latió fuerte, no por celos, sino por la ironía. Mi hijo, cornudo y ciego. Siga, Ortega. Quiero grabaciones. Él asintió. Cicatriz en la mejilla brillando bajo la luz tenue. La semana trajo tormentas, lluvia azotando los tejados de teja árabe. El Darro hinchado como mi ira. Alejandro llegó a la viña una noche de truenos. Empapado. Ojos rojos. Papá. Elena dice que es un error bancario. Lo abracé, fingiendo calidez. Siéntate, hijo. Cuéntame. Horas de confesiones, deudas de juego resurgidas. Promesas de Elena de arreglarlo todo. Le di un cheque de 10.000, para salir del apuro. Pero en secreto, marqué los billetes. Rastreados. Al día siguiente, Ortega llamó, la tengo. Grabación de Elena con Víctor, mató al viejo. Culpamos al idiota de Alejandro. Cobramos el seguro y nos vamos a Panamá. El mundo giró. No solo traición, asesinato. Mi venganza palideció ante eso. Traiga pruebas a la policía. Ordené. Pero esperé. Necesitaba el clímax perfecto. Los sueños empeoraron, Isabel muriendo de nuevo. Alejandro riendo sobre su tumba. Despertaba gritando. Doña Carmen me trajo empanada, come, Javier. La vida sigue. Pero la mía era un río de bilis. En una procesión de Corpus Christi, me perdí entre nazarenos encapuchados, el incienso ahogando mis pecados. ¿Era yo el villano ahora? La respuesta vino en una carta de Alejandro. Gracias, papá. Elena y yo arreglaremos todo. Te queremos. Mentira. El juego continuaba. Con las grabaciones en mano, el plan se volvió un tablero de ajedrez donde cada pieza era una vida en jaque. Ortega trabajaba incansable, micrófonos en el coche de Elena, jeques rastreando transferencias. Yo, meanwhile, mantenía la fachada. Invité a Alejandro a comer en el restaurante Parador de San Francisco. Vistas a la Alhambra envuelta en niebla matutina. Hijo, hablemos como hombres. Él llegó nervioso, corbata floja. Elena ausente por negocios en Madrid. Sobre paella y vino blanco de rueda. Saqué el tema. La viña va mal. La competencia es feroz. Él bajó la mirada, lo sé. Papá. Elena tiene ideas. Invertir en orgánicos. Mentiras. Sabía de las falsificaciones. Le conté una historia falsa, en los 80. Sabotearon mi primera cosecha. Aprendí a contraatacar. Sus ojos se iluminaron. Codiciosos. Enséñame, papá. Sonreí, el pez picaba. Pero el veneno era para Elena. Esa noche, envié copias anónimas de las grabaciones a Víctor.
Un email desde una cuenta fantasma, tu amante planea matarme. Y a ti. Usarte. Adjunto, audio de ella riendo, Víctor es un tonto. Lo dejo seco y huyó. El banquero mordió, llamó a Elena. Pelea épica registrada por Ortega. Puta. Me usas para follar y robar. Ella chilló, cállate. Maricón. Alejandro sintió el primer pinchazo al día siguiente. Llamada del tuerto, paga o te corto los huevos. Corrió a mí, suplicando. Papá, es Elena. Ella firmó sin decirme. Lo consolé, pero internamente. El placer era ácido. Ve a la policía, hijo. O arregla con ella. Dudó, el amor ciega. La sociedad de Granada murmuraba. En el casino de la Caleta, amigos me preguntaban, Javier, ¿tu chico bien? Mentía, creciendo. Pero Ramón oyó chismes, Alejandro visto en antros de la Chana, apostando lo poco que le quedaba. Elena, meanwhile, se desesperaba. Me visitó en la viña, sola, vestido rojo como sangre. Javier, por favor. Un préstamo. ¿Por la familia? Sus ojos, felinos, suplicantes. Familia, repetí. La que me dejó en la carretera. Palideció. Eso fue un error. Estrés por Isabel. La eché, vete, serpiente. O te quemo. El clímax se acercaba. Organice una reunión familiar en la finca. Pretexto, firma de herencia parcial. Invité a Alejandro, Elena, incluso a Víctor, a quien contacté anónimamente, ven, o publico todo. La noche era calurosa. Grillos cantando en las vides. Preparé la mesa bajo el olivo, jamón, queso manchego. Mi tinto del 2000 Queens. Alejandro llegó primero, abrazándome, gracias por esto, papá. Elena después, tensa. Víctor al final, traje arrugado. Pistola en la cintura, Ortega lo había advertido. La cena fue un polvorín. Brindis falsos por Isabel. Luego, saqué el teléfono. Reproducí la grabación, su voz, planeando mi muerte. Silencio de plomo. Alejandro se levantó, blanco como cal. Elena. ¿Qué coño? Ella lo negó, falsificación. Tu padre es un loco. Víctor sacó la pistola, cállense. Joder. Esto es mi ruina. El aire crujió. Corrieron. Alejandro hacia mí. Elena al coche. Víctor disparando al aire. Caos, viñedos pisoteados. Sirvientes huyendo. Llamé a la Guardia Civil. Ortega había alertado. Luces. Sirenas. Elena arrestada en la verja. Gritando, me traicionaste. Viejo. Víctor. Esposado. Escupiendo, te pudrirás. Alejandro. De rodillas. Sollozando, papá. ¿Por qué no me dijiste? Lo abracé porque te quería, hijo. Y me traicionaste primero. La policía se llevó a los dos. Alejandro. Libre por ahora. Se quedó. Caminamos entre las vides. Luna testigo. Lo del accidente. 2010. Lo pagué todo. Tu vida es mía. Se derrumbó, no lo recordaba. Drogas. Dios. Papá. Lágrimas compartidas. Pero el daño era irreversible. Al amanecer. Las consecuencias. Prensa local. Escándalo en Viñedo Ruiz, fraude y conspiración. Mi nombre limpio. El de ellos en barro. Elena. En Carabanchel. Esperando juicio. Víctor. Despedido. Divorcio inminente. Alejandro. Conmigo. Pero roto, no merezco perdón. Yo. La venganza sabía a ceniza. Isabel. En sueños. Sonreía. Basta. Javier. Pero el ciclo continuaba. Los meses siguientes fueron un purgatorio lento, donde el sol de Andalucía quemaba no solo la piel, sino las heridas abiertas. La viña revivió con la vendimia de septiembre, uvas maduras reventando bajo mis botas.
El mosto dulce manchando mis manos como promesas rotas. Alejandro trabajaba a mi lado, silencioso, las palmas ampolladas por la hoz. Ya no era el niño mimado, era un hombre forjado en el yunque del remordimiento. «Pásame el cesto, hijo», le decía. Y él obedecía, ojos fijos en la tierra. Pero las grietas no se sellaban. Noches de insomnio. Yo en la biblioteca, rodeado de libros de Machado y Lorca, poetas que hablaban de duelos eternos. Alejandro bebía solo en la cocina, botellas de mi reserva vaciándose como su alma. Una madrugada, lo encontré llorando. «Papá, ¿por qué no me dejaste pudrirme en la cárcel en 2010? Habría sido mejor». Lo abofeteé. «Suave, porque eras mi sangre. Y la sangre paga deudas». Elena, desde la prisión, enviaba cartas venenosas. «Dile a tu perrito que lo mataré algún día». Las quemaba en la chimenea, pero el miedo se colaba. Víctor, libre bajo fianza, demandó por difamación, abogados en Madrid. Reuniones tensas. Ramón manejaba el papeleo. «Jefe, ganaremos. Las grabaciones son oro. Pero el costo, 50.000 en honorarios. Más la reputación salpicada». Granada chismoseaba. «Ruiz, el vengador. Pobre chico. La sociedad, ese monstruo de 1000 cabezas, me juzgaba. En la cofradía de la Virgen de las Angustias, amigos me miraban de reojo durante la procesión. Mató la familia con sus rencores», susurraban. Yo caminaba con el cirio pesado, sudando bajo la túnica, rezando no por perdón, sino por fuerza. El padre Morales me visitó. «Javier, la venganza te ha liberado. ¿Pero a qué precio?» «Al precio de la verdad, padre», respondí. Él sacudió la cabeza. «La verdad es un espejo roto, corta a quien la mira». Alejandro tuvo su quiebre en noviembre, durante una tormenta que azotó las colinas. El río se desbordó, inundando parte de la viña. Trabajamos codo a codo, sacos de arena contra el agua furiosa. Al final, exhaustos, sentados en el cobertizo, él confesó: «Elena me manipuló desde el principio. Me dijo que tú odiabas a mamá, que su cáncer era por estrés tuyo». Mentira pura, pero dolía. Tu madre era mi sol, hijo. Tú eras nuestro eclipse. Lágrimas, abrazos. Por un momento, vislumbré al niño que fui. Pero el twist acechaba. Ortega llamó una tarde gris. «Señor Ruiz, hay algo más. En las cuentas de Elena, transferencias a su nombre. En 2000 Queens, pagó por información sobre usted. Sabía del accidente de Alejandro antes que nadie. Yo, no. Revisé, era a Ramón. Mi contable, el leal Ramón, había vendido datos a Elena por 20.000 euros. Traición doble. Pruebas, exigí. Fotos, extractos bancarios. El corazón se me paró. Ramón, ¿con quién compartí cigarros y confidencias? Lo confronté en su casa, un piso modesto en Zaidín. «Jefe. Lo siento. Mi hija, la operación. Necesitaba dinero». Lágrimas en sus ojos bigotudos. «Me traicionaste por codicia», escupí. «No lo maté, peor. Lo despedí. Desnudo, vete de Granada. O te hundo». Huyó esa noche, dejando deudas y un vacío. Alejandro lo supo, el lazo se tensó. «Papá, todos traicionan. Incluso yo». Asentí, sí. «Pero tú pagas y aprendes». Juntos, limpiamos la casa de Ramón, archivos quemados, secretos enterrados. La confianza renacía, frágil como una vid joven. Navidad llegó con nieve en la sierra, rara como la paz. Decoramos el árbol con bolas de cristal. Recuerdos de Isabel. Alejandro cocinó cordero al horno, tarta de Santiago. Brindamos por segundas oportunidades. Pero en su mirada
H símbolo 1E de 1 y H símbolo 1E ADN persistía. Elena, en juicio preliminar, alegó locura mía. Testigos, Víctor, perjurando por venganza. Mi abogado, un lince de Sevilla, destrozó su testimonio. El año nuevo trajo cartas de perdón de Alejandro, a Elena quemada, de mí, a Isabel enterrada. Pero la venganza no acababa. Era un río subterráneo. El tuerto, pagado, dejó a Alejandro en paz. Víctor, arruinado, vendió su yate y huyó a Portugal. Yo envejecía, arrugas como surcos en la tierra, rodillas que crujían. ¿Valió la pena? En las quietudes. Dudaba. Pero la sangre exigía equilibrio. Enero de 2026 trajo vientos del este, siroco caliente que secaba la tierra y avivaba fuegos internos. La viña dormía. Poda de invierno, tijeras cortando lo muerto para renacer. Alejandro y yo éramos un dúo silencioso, pero la tensión crecía como nubes de tormenta. Sueños míos, Ramón regresando como fantasma, Elena riendo desde barrotes. Despertaba con el pecho oprimido, el darro rugiendo abajo. El juicio de Elena fue el catalizador. En la audiencia de Granada, sala de madera oscura oliendo a viejo papel y nervios. Yo testifiqué primero el abandono, las grabaciones, el plan de asesinato. Mi voz, firme como roble, me dejó en la carretera como a un perro, después de enterrar a su madre. El fiscal, un hombre flaco con gafas, proyectó odios, su voz felina planeando. La sala jadeó. Alejandro, en el banquillo de testigos, rompió, la amaba. Pero ella me usó. Papá me salvó 2 veces. Elena, esposada. Ojos de basilisco, loco, él orquestó todo por celos. Su abogado, pagado por Víctor, alegó montaje. Pero Ortega entró, pruebas forenses, huellas digitales en emails. El juez, una mujer severa de Jaén, la sentenció 8 años por fraude, intento de homicidio. Justicia poética, murmuró Ramón. No. Ramón estaba ido, era mi nuevo contable, un chico de Motril. Víctor escapó liviano, 2 años suspendidos. Multa. Pero yo no terminé. Anónimamente, filtré sus trapos sucios al banco, affairs con clientas. Desvíos. Despedido. Exiliado. Alejandro vio el periódico, papá. Fuiste tú. Sonreí, la rueda gira, hijo. Pero el verdadero clímax vino en marzo. Luna llena sobre la sierra. Alejandro, atormentado, confesó más en el funeral. No era estrés. Elena me dijo que tú mataste a mamá. Con estrés. Negligencia. Rabia pura. Maldita. Corrimos a Málaga. Su piso franco. Vacío. Pero pistas, diarios, fotos. Encontramos cartas de Víctor, te amo, pero el viejo debe morir. Y el twist final, una prueba de paternidad. Alejandro no era mío. Simen de Víctor. Donado en una clínica de Sevilla en 1994, cuando Isabel luchó por concebir. Error de fertilidad, decía la nota. Elena lo supo en 2018, usándolo para manipular. El mundo se derrumbó. Alejandro, pálido, no soy tu hijo. Lágrimas, sangre o no, te crié. Te salvé. Él huyó. A la noche, sin palabras. Yo, solo en la viña, grité al cielo, porque, Isabel. El viento llevó el eco. Días de búsqueda, llamadas. Ortega rastreando. Lo halló en un albergue de la costa. Beodo y roto. Lo traje de vuelta, eres mío. Por elección. Abrazos bajo lluvia torrencial. Pero el lazo, frágil. Elena, en prisión. Oyó rumores. Envió mensaje, ahora sabes la verdad. Siempre fue mío. La ignoré. Víctor, contactado. Negó, no supe hasta después. Mentira. La reconciliación fue lenta, terapias en Granada.
psicólogo judío de la sinagoga. Alejandro, perdóname por dudar. Yo, perdóname por la venganza. Pero las consecuencias, viña vendida en parte para pagar juicios. Alejandro con cicatrices emocionales. Granada. Testigo indiferente. Abril floreció con azahares en las calles de Granada. Perfume dulce que no enmascaraba el amargor. La viña renacía, brotes verdes. Promesa de cosecha. Alejandro y yo plantamos nuevas vides. Manos en tierra fértil. Por un nuevo comienzo, dijo él. Y yo asentí. Aunque las sombras persistían. El twist de la paternidad nos unió en ironía, no sangre, pero lazos más fuertes. Alejandro se casó de nuevo. Con una chica de la Albaicín. Maestra como su madre. Boda sencilla, fandango. Vino casero. Yo di el sí. Ojos húmedos, cuídala como yo cuide a Isabel. Él juró, lo haré. Papá. Elena salió en 2030. Condicional. No volvió, exiliada a Madrid, trabajando en un bar. Víctor. Alcohólico. Muerto en un accidente de coche karma. Susurraban. Ramón reapareció. Arrepentido, jefe. Déjeme volver. Lo hice. Como capataz. Penitencia en el sudor. Yo envejecí, 70. Rodillas malas. Pero el alma más ligera. Visitas a Isabel, lo logramos. Cariño. Alejandro tiene un hijo ahora. Javierito. Ojos verdes como los suyos o los míos adoptivos. La venganza, un capítulo cerrado. La vida, un vino que madura. En la sierra, bajo estrellas. Reflexiono, traición duele, pero el perdón sana. O al menos, cicatriza. Granada vela, eterna.